Aro kiba tangkong, pejao khan do. Tadi aro Changlangsu PHC laga compound ase. Iman sapha, bishi neat and clean ekta ase. Jaga bi iman sundur. Sabi na, view. Aru ghor bi chutu ena wedding sheet nishina banai na ase. Changlangsu bosti laga compound. Tahan laga view dikhai dibo koina thaka toh moikhan time thaka nai. Ena koina etu Changlangsu laga street rasta ase etu. Etia moikhan Monyakshu te punchibo. Ena koina Monyakshu bi jaga olop ena dikhai dibo. Monyakshu punchise moikhan etia. Monyakshu laga jaga bi eman sundur ase. Bosti khan sob dikhai dibole mon, hoile bi moikhan time thaka nai. Ena hoina rasta te kichi na thaka karne toh camera bi eman shaking ase. Etu tu Poumai, opor te tu Poumai bosti te ja la rasta ase. Monyakshu ground. Monyakshu la ground ase etu. Handbrake thik thak hai na? Moikhan tel napunchibo nishina ase. Etia Monyakshu town te tel halibo koi kena jai ase. Biscuit bi banai na khai na. Fuel fill kurishe. Etia toh moikhan Pesau te jai kena Pesau laga jaga bi olop ena dikhai dibo. Pesao Pusti punchi na ase etia. Phone te khicha karne toh eman shaky ase. Camera bi eman clear nai. Etu Pesao village la view ase etu khan sob. Moikhan ground opor te ahi kena ase. Pesao te aji first time ja ase. Tui ke lui ase ta. Etu ja rasta toh Yongkhao te jai koise na? So, Lungbo. Hello. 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 Oh, ai, sini, ai, sini, sini, mangga, mangga, sini, mo. Oh, cho. Pesao, Office of the Pesao Village Students Union. Pesao Village Students Union office ase. Etu Pesao la church na?